Tha gaol agam air an nighean seo. Tha sinn air a bhith ri chèile airson bliadhna a-nis. Tha i brèagha, èibhinn, snog, duine a dhèanas do bheatha nas fheàrr dìreach air sgàth 's gu bheil i ann. Aon latha bha mi gu math tinn agus shuidh i aig cas na leapa airson fad an latha. Sin dè cho còir 's a tha i. Ach tha rudeigin ceàrr. Chan eil e ise, tha i mìorbhaileach. Ach tha e mar gu bheil i glaiste. Tha e mar gu bheil rud thairis oirre, rud olc. Agus tha e mar gu bheil i falaichte le eagal is trom-inntinn, agus tha sin eagalach. Sin carson a tha mi suas cho anmoch. Sin dè tha a' cur eagal orm. Dhùisg mi suas an oidhche le seo air mo fòn. 'S e duilgheadas a th' ann a' feuchainn ri bruidhinn rithe. Nam b' urrainn dhomh faicinn taobh a-staigh a ceann. Tha mi ag iarraidh faighinn a-mach dè tha ceàrr leatha, dè 's urrainn dhomh a dhèanamh. Chan eil i airson bruidhinn mu dheidhinn na duilgheadasan aice. Chan eil i airson mo ghoirteachadh. Dè 's urrainn dhomh dèanamh son cuideachadh? Tha mi airson a bruidhinn rithe, ach cuideachd tha an t-eagal orm. Ma bhruidhneas mi rithe an-dràsta, dè thachras ma tha rudeigin ceàrr, ma tha rud uabhasach air tachairt? 'S dòcha gu bheil mi an-fhurtach, ach 's dòcha gu bheil i feumach orm. Tha mo chridhe nas fuaimeile a-nis. Tha e cho teann. Feumaidh mi a lorg. Chan fhaod mi a call. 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 Chan fhaod mi. Chan fhaod mi. Chan fhaod mi a call. Ciùin. Dè 's urrainn dhomh dèanamh air a son mura h-eil mise ciùin? Chan fhaod mi a call, 's e sin, tha feum agam a bhith nas dìriche. Cò air a tha dragh? Ma tha rud uabhasach air taobh eile am fòn. Tha feum agam sealltainn dhi gu bheil mi an seo airson cuideachadh. Nuair a thachras e, tha e dìreach èisteachd. Èisteachd gu dè tha ceàrr. Agus tha thusa a' cur a-mach do làmh, agus ag ràdh gu bheil thu an sin. Dh'fhaodadh rudan fàs nas duilghe, duilich, dona anns an àm ri teachd. Ach ma tha thu fhathast an seo, ma tha mise an seo, faodaidh sinn faighinn troimhe.